Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, аефир аҟны иҟоуп есымчыбжьатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Иахьатәи ҳапрограммаҟны ишәҳардыруеит амчыбжь аҩнуҵаҟа имҩаԥысыз еиҳа иалкаау хра злоу ажәабжьқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Лаҵарамза 20 рзы Гәдоуҭа имҩаԥысит амҳаџьырцәа ргәалашәара иазкыз Нарҭаа реиԥхныҩларақәа захьӡыз есышықәсатәи аицлабрақәа. Уи иалахәын Аԥсны араионқәа ркомандақәа. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыҟны аԥхьагылара азырԥшызи иалкаахаз аспортсменцәеи сколлега ланҵамҭаҿы. 19-тәи ашәышықәсазы зыԥсадгьыл аанызмыжьарада ԥсыхәа змауз амҳаџьырцәа ргәалашәара амш иазкны атлетика лас азы Нарҭаа реиԥхныҩлара дуқәа ҳәа хьӡыс измаз аицлабрақәа мҩаԥган Гәдоуҭа ақалақь амҩадуқәа руак аҟны. Уи иалахәын ҳтәыла араионқәа рыҟнытәи ашкол хәыҷқәеи урҭ иреиҳабацәаз агәаҳәара змаз аспортсменцәеи 50-ҩык инареиҳаны. Анаҩс аицлабра иалахәыз аҩратә мҩахәасҭа иқәгылеит аҵҟьара рҽазырхианы. Арҭ аиԥхныҩларақәа рҿы иаарԥшын ҩ-дистанциак: 3000 метра аҭыԥҳацәа рзы, 5000 метра арԥарцәа рзы. Амилициа аусзуҩцәоума, аскорый аума, иахьыҩуаз даҽакы, ара иҳалшоз ара ҳрыдгылеит. Ну, ахәыҷқәа 50-ҩык инареиҳаны иалахәын аӡӷабцәеи аҷкәынцәеи, угәы иахәаратәы иҟоуп. Насгьы иацсҵар сҭахуп, аҷкәынцәа рҟынтә актәи аҩбатәи аҭыԥ Гәдоуҭаа иаанаҳкылеит. Аицлабрақәа рыҟны аҭыԥҳацәа рыбжьара зегьы ираԥылгеит Валериа Дмитриенко. Лара атлетика лас аҟны лхы ԥылшәоижьҭеи шықәсыки бжаки роуп иҵуа. Ну, я занималась настольным теннисом 7 лет. И вот меня подруга попросила пойти с ней на легкую атлетику. Я пошла, и мне понравилось это дело. Я тем более с детства любила очень сильно бегать. И вот я на первую тренировку пришла, увидела свои хорошие результаты, и вот дальше пытаюсь продвигаться. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабрақәа есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа. Аицлабра иалахәыз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуан раԥхьа афиниш ахь ааиразы. Имҩаԥгаз аиԥхныҩлара аӡбаҩыс дыҟан Аԥсны атлетика лас афедерациа ахада Лолита Назарс. Есышықәса итрадициатәны иазгәарҭо амшныҳәа аҩаӡара ҳарак аман имҩаԥысит ҳәа азгәалҭеит лара. Этот забег проводится с 2001 года. Первый забег был 10 километров, ребята бежали, а девушки бежали 4 километра. Но сейчас немножко дистанция уменьшилась, в дальнейшем, думаю, будем увеличивать. Мне приятно было, что сюда сегодня собрались несколько районов. Ребята показали хорошую подготовку, хорошие результаты. Аиԥхныҩлара аихшьаалақәа рыла арԥарцәа рыбжьара аԥхьахәҭыԥқәа ирыԥсахеит ҩыџьа Гәдоуҭатәи аспортсменцәа. Актәи аҭыԥ ааникылеит Денис Блаб, аҩбатәи Иусуф Асланов, ахԥатәи Аслан Челикиан. Аҭыԥҳацәа рыбжьара аԥхьахәҭыԥқәа ирыԥсахеит Валериа Дмитриенко, Шахзода Санакулова, Ангелина Рущак. Я, ну, за 10 минут пробежал и первое место взял. А давно ты занимаешься лёгкой атлетикой? Не, я уже 2 месяца занимаюсь лёгкой атлетикой. Буду участвовать в разных соревнованиях. Я люблю атлетику и хочу продолжить её. Ну, я вообще люблю спорт и занимаюсь давно спортом, а так лёгкой атлетикой занимаюсь уже 2 месяца. Мы стартовали, где Бомбора, заворачивая на поворот направо, где военная часть. Оттуда мы пробежали до спортшколы, это ровно 5 километров. Я пробежал вторым. Я и занимался рукопашным боем, и сейчас лёгкой атлетикой. Дальше буду продолжать делать успехи в этом направлении. Аицлабра иалахәыз зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Гәдоуҭа араион аҿареи аспорти рзы аилак аиҳабы Џьарназ Бениа иҳәеит аԥхьахәҭыԥқәа згаз аспортсменцәа ишрыҭаз аԥаратә ҳамҭақәа. Актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа згаз аҭыԥҳацәеи аҷкәынцәеи уи аԥаратә ҳамҭақәа ыҟоуп, амедалқәа ыҟоуп, аграмотақәа ыҟоуп. Уи репатриациа ахадарагьы, сара излаздыруала, 100 000 мааҭ ҟарҵеит, нас уи иршоит аҷкәынцәа рҿы, аӡӷабцәа рҿы, уи актәи, аҩбатәи, ахԥатәи егьи. Иара убасгьы анашьаратә церемониа аҟны иалыркааит аицлабра иалахәыз реиҳа иқәыԥшыз аспортсменцәа, уи Лела Гәбазԥҳаи Ернест Аҳәбеи. Поздравить победителей, а также участников. Кто сегодня в число победителей не вошёл, это ежегодное мероприятие, и надеемся, что в следующие года победа придёт. Аицлабрақәа еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак анапхгара абзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, «Аспорт адунеи». Аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит напышьашәалатәи аиндаҭларатә хкы азы адунеи ачемпионат аҟны. Ачемпионат иалахәын ҳтәылақәа жәпакы рҟынтә иӷәӷәаз аспортсменцәа. Ҳтәыла ахьӡ ӡырыргон ԥшьҩык ақәԥаҩцәа. Хаҭалатәи аиндаҭларақәа инарҷыданы ҳаԥсуа спортсменцәа командалатәи аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Евсеев напышьашәалатәи аиндаҭларазы адунеи ачемпионат мҩаԥыргоижьҭеи 20 шықәса ҵуеит. Аԥснытәи акоманда ачемпионат аҽалархәразы ааԥхьара рырҭоижьҭеи ҩышықәсоуп. Ҳаспортсменцәа ԥшьҩык аԥсуа бираҟ иаҵагыланы ицәырҵит ачемпионат аҟны. Уи иалахәын 300-ҩык аспортсменцәа: Иран, Даӷьсҭан, Нхыҵ Уаԥстәыла, Ҟазахсҭан, Таџьикисҭан уҳәа еиуеиԥшым атәыла ҿацәқәа рҟынтә аспортсменцәа. Ҳара ҳбираҟ ҳаҵагыланы ҳгимн аҳәон, Аԥсны абра иҟоуп рҳәоит, ҳафлаг шьҭырхуеит, ҳақәгылатәы абыс азҟаҳауеит. Опытуп хәыҷык иҳагхаз, егьыс ирылшоз зегь ҟарҵеит. Афон Ҿыц ақалақь абокс афедерациа ахада, азыҟаҵаҩ Саид Смыр иазгәеиҭеит ас еиԥш акрызҵазкуа ачемпионатқәа аҽалархәра изызҳауа аҿар рзы ишҿырԥшыгоу. Уи алшарақәа рнаҭоит, агәрагьы днаргоит аҳәаанырцә иреиҳау аицлабрақәа рыҟны рхы ԥыршәарц шрылшо. Ҳара ҳхазы, ҳара ҳаԥсынразы алшара бзиоуп, ҳарбоит, ҳраҳауеит, изҳауа ахәыҷқәа ирбоит, иҳахьцо, ҳахауо, урҭгьы неиуеит аспортзал ахь, ушьҭа иазҵаауеит, ҳарҭгьы ҳҭахуп ҳцар ҳәа. Рызегьы аҷкәынцәа рхы аадырԥшит, ибзиаҵәҟьаны, ҳара ҳусала ҳатренер Атумава Таташ, Квициния Ахра, сара, хҩык атренерцәа ҳаҟоуп, идҳарҵоит иҳалшо ала, иҵегьы ибзианы изыҟаҳҵоит, иаҳа опыт роуеит, ҳцароуп, иҵегьы аиааирақәа ҳгалароуп. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла ҳаспортсменцәа хҩык аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит. Уи Тамерлан Аҭәмааи Енри Агрбеи, иара убасгьы аҩбатәи аҭыԥқәа ҩба игеит Леон Базильски, ахԥатәи аҭыԥ даԥсахеит Осман Бганба. У меня было три боя, из них в двух боях я одержал победу и в финале уступил. Финальный бой был самый сложный, наверное. Попался, он пятикратный чемпион мира этого же турнира, занимается с 9 лет, выступает там. И с ним достаточно было сложно боксировать в стойке, и приходилось с ним бороться. И мне больше всего понравилось то, что много стран принимало участие, и с некоторыми странами мы даже сдружились, например, Кабардино-Балкарская республика. Во время Кубка мира проходил ещё и турнир другой, я и в нём участвовал. Боролся я в двух весовых категориях разных, 62 килограмма и 60 плюс, получается, тяжёлый вес. Там я тоже занял второе место. Леон Базильски аицлабрақәа жәпакы дыриааихьеит, абокси акикбоксинги рхырхарҭақәа рыла иҽазыҟаиҵоит. Иара аамҭак азгьы ашьапылампыл далан. Я выигрывал чемпионат Абхазии, Кубок олимпийских надежд, но всё это по боксу. Получается, я выступал первый раз по смешанным единоборствам, по рукопашному бою. А чем отличается рукопашный? Что там, какие-то правила, да? Да, конечно. Рукопашный бой в моём возрасте, 14-15 лет, нельзя бить локтями, но коленями, ногами, руками и бороться можно. А в боксе только работа руками. Раньше занимался, но потом бросил, занимался футболом, но после того, как я ушёл с футбола, я уже занимаюсь примерно год. Акикбоксинг быжьшықәса зҽазыҟазҵо Осман Бганба хынтәуп ачемпионат аҟны дықәгылоижьҭеи. Иҳаҩсыз ашықәсазы иара амаҟа даиааиуеит, сынтәа маҷк иқәымҿиеит, ахԥатәи аҭыԥгьы даԥсахоит. Всего провёл три боя. Первый бой был очень быстрый, если честно. Я смог задушить соперника. Второй бой, если честно, мне чуть не хватило, я проиграл. Но третий бой я забрал по очкам. Против меня дрался один дагестанец, таджик и, по-моему, ещё один чеченец был. А, нет, казах. Осман ҳаиҿцәажәараҿы иҳәеит иаԥхьаҟа еиуеиԥшым абокстә еиҿкаарақәа рыла амаҟақәа дыриааир шиҭаху. Занимаюсь уже около 7 лет. Ну, вообще хочется всё выше и выше забирать награды. А выше вот что, какой-то, может, пояс конкретно, вот, что именно выиграть? Ну, хотелось бы, наверное, Олимпиаду выиграть. Ну и в других организациях тоже забирать пояса. Ачемпионат аҟны араӡны иаԥсахаз Тамерлан Аҭәмаа аицлабра алахәылаҩцәа рыҩаӡара шҳаракыз иҳәеит, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Я провёл два боя. Первый бой я попал с дагестанцем, он был борец. Вот, мы с ним показали более-менее равный бой, но в итоге он забрал победу. Вот, я там занял, получается, четвёртое место. Вот. Второй мой бой был тоже с дагестанцем. Вот, это уже был финал. Я ему немного уступил. Вот, и, получается, занял второе место. Он был весом побольше. Меня в две весовые записали. Думаю, не хватило чуть веса и опыта, думаю, не хватило. Тамерлан Аҭәмаа сынтәа ашкол душьҭымҭоуп, арԥыс иаарласны аԥышәарақәа иҭиит, арратә ҵараиурҭа дҭалоит, аха еиӡаӡом аспорт зегь раԥхьа иширгыло. Я изначально занимался вольной борьбой. Вот, а последние 3 года я занимаюсь грэпплингом. Это борьба с удушающими, с болевыми. Вот, а именно по боям я, ну, наверное, вот год занимаюсь. Я выигрывал по грэпплингу международные соревнования в Ростове-на-Дону. В Абхазии выигрывал по грэпплингу в весе 57 килограмм, 61 килограмм. Вот, 63 килограмма тоже выигрывал. Иҳәатәуп, адунеи ачемпионат аҟны аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахаз Енри Агрба афинал аҟынӡа дышнеиз, аха афинал бжаҟны иоуз ааха иахҟьаны анаҩс аиндаҭлара ацҵара шилымшаз. Аԥхьаҟа адунеи ачемпионат аҟны иқәгылаша аспортсменцәа, азыҟаҵаҩцәа уажәнатә ахәыҷқәа рааӡоит. Урҭ дреиуоуп ашықәс азхыҵуа Сандро Аҭәмаа. Меня привёл папа на бокс. Мне понравилось заниматься боксом. Я учусь у моего тренера. Моего тренера зовут Саид Смыр. Иазгәаҭатәуп, ҳаспортсменцәа ачемпионат аҽалархәразы ацхыраара шырҭаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рзы анапхгара. Аԥсуа гимнастцәа қәыԥшцәа ахьтәы медалқәа жәбеи арыӡынқәа ҩбеи ргеит иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы Шәача имҩаԥысыз асахьаркыратә гимнастиказ аицлабраҿы. Уи иалахәын Шәачеи Ростовеи, иара убасгьы Аԥснытәи 12-ҩык агимнастцәа қәыԥшцәа. Иҳәатәуп, ҳкоманда раԥхьаӡа акәны аҳәаанырцәа атурнир аҟны ишықәгылаз. Ихыркәшахеит амҵәышәымпыл азы аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара Аԥсны аԥхьахә агаразы аицлабрақәа. Уи мҩаԥысуан мшаԥымза 8 инаркны ҳазҭоу амза 20-нӡа. 24 команда рыспортсменцәа еиндаҭлон Аԥсны аԥхьахә хада агаразы. Аҵыхәтәаны урҭ ирлацәшәахаз Адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы ишәлырдыруеит. Амҵәышәымпыл азы аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи рыбжьара Аҟәа ақалақь аԥхьахә агаразы мшаԥымза 8 рзы ихацыркыз аицлабрақәа рфиналтә хәмаррақәа хыркәшахеит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы. Аицлабра иалахәыз аспортсменцәа қәрала 2005, 2006 шықәсқәа ирыҵаркуаз ракәын. Аицлабрақәа мҩаԥысуан есымчыбжьа аԥсшьара мшқәа рзы хә-турк рыла еихшаны. Атурнир иалахәын 24 команда рыхәмарҩцәа 300-ҩык инареиҳаны. Урҭ рахьтә арԥарцәа ркомандақәа 11-и, аҭыԥҳацәа ркомандақәа 13-и. По игре всё так складывалось, не в пользу одной и другой команды. Ну, тем самым «Спартак» у мальчиков и у девочек одержал победу и там, и там, уверенно выиграв в финале. Ребята, считаю, что с обеих команд показали хорошие игры, хороший бойцовский характер, что у мальчиков, что у девочек, несмотря что и «Спартак», и мальчики, и девочки выиграли там плюс 20, но девочки, я считаю, что они старались, боролись, и также мальчики до последней минуты сражались, играли, и хороший был финал. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит атурнир ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥгаз. Иара убасгьы аспортсменцәа зыҟаҵара ҳаракы аадырԥшит ахәмаррақәа раан. Атурнир аӡбаҩ хадас даман амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизго аҳәса ркоманда азыҟаҵаҩ Николаи Гущин. Нарекания к судьям никакой, я думаю, что не было ни с одной, ни с другой стороны. Судьи были нейтральные, чтоб, ну, не было такого, что вот сухумские судьи судят, сухумский финал. Судьи были нейтральные. И я считаю, что и тренера, которые проиграли, они тоже были довольны этим результатом. Почему? Потому что дети были подготовлены, и они показывали хорошую игру. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рыбжьара актәи аҭыԥ иаԥсахеит «Спартак» акоманда ахәмарҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ акоманда «Крылья Абхазии». Иара убасгьы ақәыԥшцәа рыбжьара иалкаан иреиӷьыз аспортсменцәа. Урҭ Асҭан Камкьа, Герман Крикотин, Александр Воуба. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҟны. Атурнир еиҿкаан Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аилак абзоурала. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, «Аспорт адунеи». Аԥсны аҵара министрра анапхгарала, лаҵарамза 26 инаркны рашәарамза 24-нӡа Аҟәа имҩаԥыслоит 16-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада апрограмма 14 спорт хкы рыла ишьақәгылоуп. Аицлабрақәа ирылахәхоит Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи еизго ркомандақәа. Аспартакиада азкуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵреи Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара 15 шықәса аҵреи. Аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит амилаҭ категориа змоу аӡбаҩ, Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Гьаргь Чаҭанааи Никита Кохани аиааира ргеит тхэквондо азы Урыстәыла ахраҿа агаразы аицлабраҿы. Уи мҩаԥысит Екатеринбург иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. 1600 аспортсменцәа злахәыз аицлабраҟны Аԥсны ахьӡала иқәгылеит фҩык атхэквондистцәа. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Нугзар Ҭарчнааи Едуард Арзуманиани. Аԥсуа спортсмен Васили Капустин аиааира игеит Урыстәыла алига ҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысыз аҭаҷкәымҟьаразы аицлабраҟны. Уи еиҿкаан ҳазҭоу амзазы Москва. Аспортсмен аицлабра ашьҭахь Аԥсныҟа дхынҳәит, иаҳзеиҭеиҳәеит аиндаҭларатә хәылԥазы шымҩаԥысыз. Двукратный финалист первенства России, мастер спорта и многократный победитель первенства Краснодарского края и Южного федерального округа по боксу. Васили Капустин испорттә мҩа хацыркын абокс ала. Иара Агәыӡератәи акоманда азыҟаҵаҩ Едик Дипелиан иҟны иҽазыҟаиҵон 15 шықәса. Шықәсқәак раԥхьа арԥыс агәазыҳәара иоуеит даҽа спорт хкык ала ихы ԥишәарц. Хара имгакәа Васили ҭаҷкәымҟьаратәи аиндаҭларақәа, кулачный бой ҳәа изышьҭоу ахь диасуеит, иагьиқәҿиоит. Всех приветствую, меня зовут Василий Капустин по прозвищу Джамбо. Занимаюсь кулачными боями, выступаю в организации Top Dog, это международная организация, которая проходит в России, в странах СНГ. На данный момент тренируюсь сам, без тренера. Раньше тренировался в Агудзерах у Эдуарда Владимировича Депеляна. Васили Капустин Урыстәыла аҭаҷкәымҟьаратәи аиндаҭларақәа ԥшьба дыриааихьеит. Аҵыхәтәантәи аиԥылара мҩаԥысит Москва лаҵарамза 7 рзы. Ҳаспортсмен аринг аҟны Ельгар Гасанов диԥылеит. Аиқәшәара аҵыхәтәантәи араунд аҟны ҳаспортсмен Ельгар Гасанов изнеигаз ааха ӷәӷәа иахҟьаны иԥынҵа ҭахижәеит. Аӡбаҩцәа аиндаҭлара ааныркылуеит, убри алагьы Васили Капустин аиԥылара иазыԥҵәаз аамҭа нҵәанӡа аиааира игоит. 18 секунд до конца первого раунда. Преимущество Василия растет с каждой секундой. И роняет он соперника широчайшим джебом. Да, вот недавно у меня проходил турнир, 8 числа, 8 мая у меня проходил турнир, где я отобрался в чемпионскую гонку за чемпионский перстень. У нас вместо поясов чемпионских идет чемпионские перстни. Такая стилистика нашей организации. Васили диит, дызҳаит Аԥсны. Краснодар иреиҳау аҵараиурҭа далганы Аԥсныҟа даауеит. Араҟагьы иазыҟаҵарақәа ирыциҵоит. Аҳәаанырцә иалкаау аиндаҭларақәа рыҟны ақәгыларазы аспортсмен ихы аус адиулоит Аԥсны. Отучился, приехал обратно в Абхазию, сейчас занимаюсь только боями. Тренируюсь здесь, да. Бои проходят в основном в России, пока что проходили, но планируется турнир в Казахстане. Жәларбжьаратәи аиҿкаара Top Dog Урыстәылеи ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәеи рыҟны еиҿнакаауеит ҭаҷкәымҟьаратәи аиндаҭларақәа. Егьырҭ аиҿкаарақәа рыҟны ачемпион имаҟа агаразы еиндаҭлозар, ари аспорт хкы аҟны ачемпион инапхаҵа агаразы иқәԥоит. Аҳамҭа хада агаразы Васили Капустин мызқәак рнаҩс Урыстәыла имҩаԥысран иҟоу аиндаҭларатә хәылԥазахьы аԥхьара имоуп. Боксом занимался я вообще 15 лет, кулачными боями занимаюсь 2 года. Я уже провёл несколько боёв на кулачных боях. Сначала я отбирался, потом я отобрался в лигу и уже сделал три боя, три досрочные победы. Планы у меня — это завоевать чемпионский перстень, так как у нас в организации не чемпионские пояса, а у нас чемпионские перстни. И в планах выиграть следующие два боя. Следующий бой состоится у меня через 2 месяца, либо в Казахстане, либо где-то в России. Ҭаҷкәымҟьалатәи аспорт хкы аҭоурых атәы ҳазааҭгылозар, иахьа ари аспорт хкы Урыстәыла официалтә статус аманы аиҭаҿиара амҩа иануп. Ари адисциплина иҿыцу аҩаӡарахь инеиуеит, иара еилаԥсоу аиндаҭларатә хкқәа рахь иԥхьаӡоуп. Аҿиара ахьаиуазгьы Египет ауп, ашьҭахь Грециа. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ҳдырраҭара хҳаркәшоит, абзиараз, ҳаибабоит лассы.